Түмэл бу хоһо наһаа ураты тыыннаах салгыннаах эргиччи итиинэн эрэ илгийэр эйгэлээх. Чахчыта да Ойуунускайдары кытта ыкса ситимнээх хас биирдии мал, кинигэ, хаартыска уһун сылларга кичэллээхтик хараллыбыттарын, сырдыгы саҥаны сахпыттарын, кэрэ дьоннуун алтыһыылаах айан туһунан өйдөбүллэри илдьэ сылдьалларын уонна бу саҥа сиргэ ытык Чөркөөххө тапталынан наардаммыттарын харысхал, ытыктабыл сыһыана иилии эригийбит эйгэтигэр киирбиттэрин тута сэрэйэҕин. Бу Ардана Платоновна Ойунская дьиэтээҕи библиотекатын кинигэлэрин кини кийиитэ Зоя Егоровна Соловьева Емельян Ярославскай аатынан музейга туттарбыта. Ону онно быһааран бараннар кинилэр аҕаларын аатынан Государственность музейыгар биһиги музейбыт фондатыгар аҕалан сайын туттарбыттара. Биһиги специалистар бары түмсэ түһэммит барытын компьютерга киллэрдибит, нүөмэрдээтибит уонна 2304 кинигэ баарын чуолкайдаатыбыт. Бу кинигэлэри наардааһыҥҥа, отделларынан араарыыга Ытык Күөллээҕи киин библиотека комплектование отделыттан Евгения Шестакова, Евдокия Парфенова, Светлана Коркина уонна биһиги модельнай библиотекабыт үлэһитэ Татьяна Мандарова кэлэн сүрдээҕин көмөлөстүлэр. Сардаана Ойунская майгытыгар, айылгытыгар ханыылыы бу нуһараҥ чуумпу уонна холку намыын уоскулаҥҥа төһө да ыксаабыт, ыгылыйбыт тэтимин уҕарыйар, намырыыр. Бу сибилигин аҕай истиҥ сэһэргэһии буолан ааспытын санатар хоско баар суруйуулары, кинигэлэри биир-биир арыйталыы олорон, кыыс уонна аҕа салгынынан ситимин, кэмтэн-кэрдииттэн тутулуга суох быстыспат сорохо буолан үйэлээх сыһыаннарын хараххар чөмчөкөҕөр оҥоро ойуулаан, дьүөрэлии дьүһүннээн көрөҕүн. Бу ситимҥэ сүгүрүйэн, Сардаана Платоновнаҕа ытыктабыл бэлиэтигэр Сэмэн Данилов, Болот Боотур, Моисей Ефимов, Савва Тараһа, Атос Кулаковскай, Максим Аммосов оҕолорун анабыл тылларынан арыалламмыт кинигэлэри долгуйа тутаҕын. Онон бэйэтэ эппит этиилээх бу аҕам кэриэһигэр үлэлиир ытык иэһим диэн. Кини бэйэтин наһаа истинник иһирэхтик бэлиэтээн хааларбыта баар. Ол курдук этэр аҕам айымньыларын хат-хат ылан ааҕабын диэн. Ол хат-хат ылан аахтахпына саҥаттан саҥаны арыйан иһэбин, билбэтэхпин билэн иһэбин диэн уонна бэлиэтээн эппитэ баар илбистээх да тыллаах диэн. Бу сүрдээҕин да этэр диэн сөҕө-махтайан. Онон бу Сардаана Платоновна дьахтар быһыытынан сүрдээҕин намчы эрээри били иһигэр иитэн таһаарбыта дьоно-сэргэтэ суруйааччылар өйөөннөр Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. Онно кини кэргэнэ Сергей Петрович Соловьев кинилэр дьиэ кэргэннэрин дьэ аҕалара буолан туран бу Сардаана Платоновнаны араас оттон кэмнэргэ сылаас тымныы кэмнэргэ өйөөн кэлбитэ. Онон дьэ бу Ойуунская бар дьонун көмөтүнэн бу аҕатын кэриэһин толорбута диэн олох бигэ санаалаахпын. Бу искусство, литература, фольклор, этнография хайысхаларынан наардаммыт, үгүс энциклопедия, словарь баар Сардаана Ойуунская баай библиотеката туһанар, сэҥээрэр дьоҥҥо өрүү аһаҕас. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.